Sheena G sa hulaan dito sa... Ang mga palabang magkakampi ngayong araw na to ay sina Team Vong with Jugs, Jackie, and MC. Wow. Team Kim naman kasama sina Teddy, Lassie, and Darren. At ang Team Jong with Kiril, Ryan, oy mag-bestie, and Ayon, my son. Saan ka? Okay, so bunot na tayo kung anong set kayo. Go, Kimi. 3 araw ka nang lumulusot, Kimi. Yes, I love it. May strategy ka ba today? Thank you, Grace and Neri. Sino ang set A? Hoy! Bong Navarro. Big. Ilang beses ka nang nanalo this week? This week? Wala Oo. pa, this week. Wala pa? Wala Ay, pa. isa lang. Dalawa. Lagi kami nanalo, Chang. Lagi Lately. kayong panalo. Kami, Yes. I have a big Tatlo. feeling. Ha? Talo ulit kami. No, What? letter C for champion. Champion, Pero Kimi. naalala namin pag natatalo ka. Bakit? May mga oil dito. Naglagay! Hindi nga daw siya naglagay ngayon. At eto, join din sa ating hulaan journey ang ating cutie kids on the go. Please welcome Argus, Kelsey, Jace, Ayesha, Imogen, and Kulot. Hey! Hey. Hi kids! Bati kayo sa ating madlang people. Madlang people! Excited na ba kayo maglaro? Eto na, bubunot na mga team leaders. Sige, Bong, go ahead. Sino ang iyong bulilip reader? Swerte ka ba sa bulot? Hindi, ikaw. Si Bong, swerte dyan. Magaling yan eh. Kuya Boss, hindi yan. Pakampi tayo, sir. Ay, si Ay, Kelsey! Kelsey! Kelsey, ang bulilip reader ng Team Bong. At si Kulot, Oh. ang kanilang member Ayan. sa Team lagot ka. Jong. Alam mo, namimiss ni Argus maging reader eh. Yes. Kaya ako bubunutin ko si Argus. Sino kaya makakabunot kay Argus? Argus. Ang bulilip reader nyo ay si... Jay! Jace! Gusto ni Jace yan. At ang bulilip member, Argus! Nice one! Hey! Sino kaya ang bulilip reader Harap o nyo? likod? Harap-likod. Likod. Likod daw ang request ni Teddy. Si Imogen! Reader. At ang bulilip member ay si Ayesha. Okay, Ayesha. Pwesto ka na doon sa Team C. Kasama kayo ni Ate Kim. Ready na ba si Kelsey Girl? Nakapwesto na. Eto na Team siya. Bong, pwesto na. Jackie, tara. Go, Elsie! Go! Tignan natin ha. Binabasa na nila yung mga words na babasahin ng ating bulilip reader. Ready na, Kelsey? Ready, set, and sabi. First word. Gulat. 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 Gulay. Gulat. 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 Kulat. Lat. Kulat. Yes. Kulat. Second word. Pechay. Prancha. Pechay. Medyas. Pechay. Pechay. Peja. Chay. Peja. Pechay. Peja, hindi. Peja. Pechay. Pe- Pechay. Pejas. Pechay. Pass. Pass. Third word. Beach! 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 Yay! Pang-apat. Galing talaga rito si Kelsey Girl. Palengke. Malaki. Palengke. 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 Maliit. Wrong. Palengke. Ma. Pa. Pa. Leng. La. Leng. Palengke. Palagi. Palengke. Pass muna tayo, sir. Pass. Pang-apat. Kuya Pang-lima. Bong. Apoy. Apoy. Yan. Huwag mo titigan yung bata. Apoy. Takutin. Hindi apple. Apoy. Amoy. Hindi. Yes. Hindi. Amoy. Amoy yung sinabi. Apoy. Amoy. Apoy. Apoy. Apoy.
Amoy? Yes! Hindi, Apoy! Amoy ang sinasabi. Apoy! Apoy! Amoy, apoy. Apoy! 2, 1, time's up! Hindi nyo nakuha yung apoy. It's okay. Okay lang, Kelsey. Amoy, amoy. Amoy? Ano kasi yung Parang- amoy? parang amoy talo. At saka apoy. Parang So, ang ano, mga nakuha nyo ay, yung unang word ay, anong mga nakuha nila? Parang araw-araw Ulat, nila ako gumagapang, beach. So, 2 points lang for Team Vong. Nakuha nila. Ang hindi ninyo nakuha yung pechay, yung beach nakuha nila, palengke hindi nakuha. Good job, Kelsey and Team Vong. Go, Jace. Eto na si Jace, nakapwesto na. Jace, Team Jace. Jong, may biling ka? Jace, galing Di ka naririnig. Naka-headset Pine-check ko lang. na. Ayan. Okay, ready, set, and sabi, go, Kay. Peklat. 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 Balat? Wrong? Peklat. Peklat. Pelat? Dahan-dahanin mo, Kay. Peklat. Peklat? Correct. Sabi sa'yo. Sitaw! Isaw? Sitaw! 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 Ilaw? Wrong? Sitaw! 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 Bahay kubo! Sitaw! Pass! Pass. Pangatlo. Mall. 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 Mall? Haba ng uso ni Argo. Palabok! Palabok? Yeah! Panglima. Wala. Aircon. Hotdog? Wrong? Ang lapit na. Aircon. Cellphone? Alayo. Aircon. Aircon. Bawal yung arte. Correct. O, balikan natin yung sitaw. Peklat. Sitaw. Ako, bestie, parang... Dilaw? Parang lulus Sitaw. Kami nito Dilaw? Sitaw. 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 Patani. Bataw. Kuntol. Di? Taw. Sitaw. Dilaw? Hindi. Eto na. Alam mo, hindi ako lumusot ng 3 days, bestie. Di? Parang ngayon mangyayari yun. Parang ngayon na yun. Favorite. Argus. Sitaw. Sitaw. Ilaw. Wrong. Sitaw. Isaw? 5 seconds. Sitaw. 2, 1. Kalabasa. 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 Jace. Jace! Jace, good job. Good job, Jace! Galing din. 4 points. Team Jog. Ilang araw na kayo laging 4 points, oh? Chang, sabi ko naman sa'yo, 4 points lang kami kasi nga, perfection is boring. Oh, sorry naman. Hindi nyo nakuha yung sitaw lang. Nobody's perfect. Last one. Nobody's perfect. Swerte kami nga, swerte kami. Jace, Bakit? Jace! Swerte kami nga, swerte. Alam mo, Wala Jack, kasi, walang oil si Kimi ngayon sa ano. walang oil. So, Yeah. kasi kung sabi ni Quiz Jong, perfection is boring, Yeah. losing is exciting. Wow! Yari talaga ni bestie kong yan. Huwag kayong alala. I-normalize natin ang Alam losing. mo, everything happens for a reason. Let's go. Whatever happens, yes. And losing is Dito. exciting. Okay, Ayesha, pwesto na. Ready na rin si Imogen. Ready, set, and sabi. First word. Sulat. Sulat. Lat? Yes. Sulat. Correct. Second word. Naka 1 point, Kuya Bo. Talong. Mukhang tayo, sir. Talong. Long. Tatlo. Wrong? Talong. Talo. Yes! Oh, no. Kulang. Talong. Ay, bawal mag-arte. Talong. Talong. Lolo. Talong. Talong. Bawal yung arte, ha? Pass. Cheese. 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 Kisu. Say cheese.
Matulis. Wrong. Perfect. Kuha. Keep it up. Cheese. Bilis. Ikaw. Sunod. Asawa ni Hart. Malikot. Malikot. Yes! Oh my God, 2 Lima. points. Blower. Lulusot na yan. Blower. Blow. Blower. Kailangan nyo maka 5 points para hindi kayo lumusot. Blow. Po. Blow. Mo. Blower. Blower. 1 minute, 29 seconds. Blower. Ay! Huwag pagalitan! Huwag pagkulatin! Talong. Pangit. Salo. Salot. Tipak. Yun. Tipaklong. Long. Talong. Mukhang lulusot tayong 5 seconds. Talong. Sandong, hindi. Talong. 2. Talo. 1. Talo. Halo! 2 points ang Team Kim. Nakuha nila yung Madami sulat, tayong lulusot na. malikot, pero hindi nakuha yung talong, cheese, at blower. So, ibig sabihin, parang pang-apat na araw na nilang panalo din, ah. Team Jong, Yeah, 4 points. Yeah, 20,000 pesos ang ipamimigay natin sa ating madlang people. Argos For and winners. Jace. Okay, CI, Argos at Ready na Jace. kami. Bunot kayo for winners. Yay! Bigay mo kay Kuya Jong. Thursday na ngayon, Chuck. First Araw-araw winner. lumulusot. Rainier! Last Anson! one. Veloso! Rainier! Ayun sa taas! Yes, sir. Congratulations, Lenny Elaulza. Congratulations, Herminia Tarosa. Ate Lenny! Herminia Tarosa. Herminia Tarosa. Herminia Tarosa. Haba naman ito. Next winner, Eufroncina Ordanoso. Yeah! Congratulations sa ating madlang audience. Ang saya, meron kayong 5,000 pesos. Thank you, Grace. Kasi basa, yan ang susi para jackpot ay makuha dito sa Ansabi! Ay, lulusot. Lulusot. po si Teming tsaka sa kanyang nanay. Lulusot ang Team Bong at Team Kim. Hey, let's go. Bata mo Let's na. go. Bong, Jugs, Jackie, MC, Kulot, Kelsey, Lusot. Oh, yes. Kim, Panalo Teddy, sila. Lassie, Darren, Ayesha, Lusot. Imogen, Lusot. Dalawang team. Di nyo man lang binigyan ng chance si Kim. Ate Kim. Ilang araw na siya lumulusot. Ang i-combo ko this week. Ito ang combo mo. My love will make you lusot. Kasya ba ako? Si Lassie daw 7 days nang lumulusot. Since last week pa. Hindi kasha si MC. Kasha. MC, bigyan mo na. Si Argos. Palagtawin niyo yung mga bata. Oh, yes. Bakit humaba, Lassie? Ay, MC. hey. Ay, sabi nila. Sabi ni MC, hoy, bakit humaba? Si Darren, kababalik pa lang. Inalulusot niyo na. Prepared si Kim Cho ngayong araw. At si Jackie, Jackie, walungkot kanina. Nakapulang sapatos ka pa, ha? tinatanong-tanong niyo pa yung tao, ikaw ba single? Inalusot niyo naman? Single ka, Jackie. Congratulations, Team Sean Carril, Ryan Ion, Argos, and Jace!